Pozdrav svima ljudi, danas ću vam pokazati kako iseći pesmu pomoću MP3 Direct Cut. Ovako, prvo, morate skinuti program, a to ćete uraditi kada uđete na vaš pretraživač. Link ću vam ostaviti u deskripciji. Evo, ovako, kucate MP3 Direct Cut. Idete ovaj prvi. Naravno, klasično se instalirava, sve bezbedno, bez virusa, bez ičega. E sad, kada ste skinuli program, onda upalite ga, idete, nađete neku pesmu. Moram da vidim samo, evo imam ovu pesmu za intro što ja koristim. Nije sad, možete vi uzeti bilo koju. Sam bacio OK i sada, ako, ovdje pustite pesmu normalno, ovdje zaustavljate, ako hoćete da isečete, evo ja ću uzeti ovaj deo, na primjer, možete uzeti koji refren, bilo šta, stisnite ovo ovdje dugme da biste počeli i hoćete dobro. I samo stisnite na ovo dugme ovdje i vidite, pojavilo se ovako, ovo plavo. I kada ste to uradili, idete File, idete Save Selection i možete sačuvati kako god želite. Ja neću sačuvati, šta će mi. Znači, to je bilo to ljudi, nadam se da sam vam pomogao. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, izvinjavam se što nisam snimao 3-4 dana, izvinite, molim vas, izvinite. Bila mi je slava, tako da, pozdrav!